Panboa VC belaino tungphlajak, Panboa VC tala riwi Tipra Mothani flag khachi tonkha. Topon Debbarmani twidulmung bai Panboa VC tala rilaikha Tipra Motha. Kothoma saimankha Panboa VC ni secretary, GS tei office staff rok public rokno samung chayatwi naisikmung bai public rokni hamkraino saktharwi samung tangyani baino Panboa VC ni Tipra Mothani twidulmung bai public tei Tipra Motha milwino tini tala rilaikha. Yagulo block ni BDO rok phaiwi kothoma kok salaimani bisingtwi ponchayat tala bahaino khulogwi rikha hwnwi kothoma saimankha. Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Panchayat secretary bahai khe samung sitra khai to chwng jawab ma rinai. Panchayat secretary bahai khe samung sitra khai to jawab ma rinai. Eba hai choba choli kho. Eba hai choba choli kho. Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Panchayat secretary ni ichha moto samung khaima jawab ma rinai. Panchayat secretary ni ichha moto samung khaima jawab ma rinai. Keba hai choba choli kho. Keba hai choba choli kho. Ani sinimung wngkha ang Tipra Mothani ekjon warriors, Topon Debbarma. সব চালান না। দেখা গেছে কি, একটা কাজ হলে এটা বিজেপির লোক নিয়ে এসে, "দাদা চলেন, জয়েনিং করে নেই। দাদা কালে কি কাজ হইব? সেটা করতাম।" আপনি যে আমাদের সাথে বুঝলেন, মেলামেশা কাজটা করেন, নিরপেক্ষভাবে করবেন, এটা কোথায় গেল? এটা তো আর রইল না। আজকে ইভেন কি কয়দিন আগে কিছু বেনিফিশিয়ারি সুপারি চারা কিছু পাইছে, পাইনাপেল কিছু পাইছে এবং কি লেমন কিছু চারা পাইছে। তো তখন আমাদের সেক্রেটারি কইছিল, "তোমরা অর্ধেক দাও, তারা অর্ধেক দিবে। 180 বেনিফিশিয়ারি, তোমরা 90 দাও, আমরা 90 দিই, লিস্টটা করো।" ঠিক আছে, আমরা লিস্ট করলাম, আমরা লিস্ট তারা রাখলো না। জিজ্ঞাসা, "দিদি, লিস্টটা দিতাম নি?" কয়, "না, এটা তো বিডিও সাহেব করে, তো দেও, দেখি কি হয়।" তো তারাটা দিছে, ফুল দিয়া দিছে 180। জিজ্ঞাসা, "তারা তো দিল না কি থেকে? তুমি সই দিছো দিদি?" কয়, "না।" তো যদি সই না দেয়, উইদাউট পঞ্চায়েত সেক্রেটারির সিল সই ছাড়া কেমনে সেই বেনিফিশিয়ারি এখানে পায়? সেই স্পিসিসগুলো কেমনে পায়? তো এখানে তো নিরপেক্ষ কাজ হইল না, দলবাজি কাজ করা হইল। যদি দলবাজি এতই করতে হয়, আমাদের কথা হইলো, স্যার, দলবাজি এতই করতে হয়, চাকরি ছেড়ে দাও, রাজনীতির মাঠে নামো, দেখা যাবে face to face, চাকরি ছেড়ে দাও। তো এই জায়গাতে আমরা ভালোবাসার মাধ্যমে, শান্তির মাধ্যমে কথাগুলি কইছিলাম, তাও পরে যদি সংশোধন না হয়, তাও পরে যদি ঠিক না হয়, কেন? এটা এখানে দেখা গেছে রেগা কাজের মধ্যে অনেক লিডার এবং রেগা কাজের যে বেনিফিশিয়ারি, তার কাছে লিস্ট থাকার কথা, আরেকজনের কাছে থাকে, থার্ড পার্সনের কাছে। কেন? যে গত কিস্তিতে কাজ বেরিয়েছে, রবিবারে কাজ বেরিয়েছে, ঠিক আছে, রবিবারে কাজ বেরিয়েছে, নো প্রবলেম, আমাদের কোনো আপত্তি নেই। লিস্ট তো আমাদের পাইতে হবে, পাবলিক তো পাইতে হবে, তারা কোনখানে কাজ করবো, বানে করবো না রাস্তার মধ্যে করবো না বাগানে করবো, লিস্টগুলো তো পাই না। অনেকের কাজও বাইর হয় না। এর লেগে তো কাজ বার করানোর সময় দুনো পক্ষ থাকানোর কথা, এখানে এক পক্ষ থাকতো, এক পক্ষ থাকলে আর পক্ষের কাজ বাইর করা নেই। কেন স্যার এরকম হচ্ছে? আমরা তো চাই নিরপেক্ষভাবে কাজ করুক না, ঠিক আছে? তো আমাদের স্টেট গভর্নমেন্ট আমাদের অ্যাপ্রুভালটা মানতেছে না। তো বিডিও স্যার কইছে আমারে যে তোমরা মিলে কাজ করো, তো মিলে কাজ করো না, আপত্তিটা কোথায়? এখানে তুমি রাজনৈতিক খেলাধুলা করতেছো, এই জায়গাতে বসে। আমরা চাই পঞ্চায়েত সেক্রেটারি এবং GR even at নাও এখান থেকে ট্রান্সফার হয়ে যাক। আমরা এরকম সেক্রেটারি পঞ্চায়েত লাগে না। আমরা এটা লাগে না এইসব জিনিস। নিরাপত্তা যদি কাজ না করতে পারে, আপনি ট্রান্সফার করে দেন। কেন নিরাপত্তা কাজ করতে পারবে না স্যার? জায়গাতে প্রবলেমটা কোন জায়গাতে? আমরা কোঅপারেট তো করতেছি, কত কোঅপারেট করতাম স্যার, সাহায্য করি অনেক জায়গাতে, অনেক কিছু কাজকর্ম এখনো বাইর হয় না। আমরা দিছি 2 লাখ, কে লেখা? পঞ্চায়েতের টয়লেট আছে স্যার, ওই ভোকেশনাল স্কুলের এখানে। স্পষ্টভাবে আপনারা সেই বিপরীত কোনো কথা কইতেছেন না, ঠিক না? আচ্ছা, যাই হোক, on the spot, বুঝছেন? On the spot সমাধান করার সেই ক্ষমতা তো নাই, কিন্তু আপনার যে অভিযোগটা আমি খুব স্পষ্টভাবে শুনছি। তাদের এখানের যে সেক্রেটারি বা GRS, borokni kok bo chwng khnakha. সম্পূর্ণভাবে তো norokni kok মিথ্যা, এইভাবে তো কথা হইছে না। আশা করি, আমিও আশাবাদী, angbo আশাবাদী যে tini norok je jinis je somosyano utthapan khaikha, obono angbo personally monitor khlaiwi BDO no ebong secretary rokno o beparo specially ang kok sanai, number one. Oboni pore norok ani thani bo khobor phaina mano, "Sir, nwng kok de sakha?" Ang chesta khlainai, ang oro phaiwi norokno ang je sanai obo wngnai, kok kotor sawi norokno chengra kok rok sawi lab kwrwi. Seriously norokni ei obijogno chwng attend khlainai. Ar ami ei, ang asa khlaio je ei je information je gap, information je gap choli tongo. Norokni obijog wngkha borok chwngno information bo riya sir. Churi chukti kaisa borokno tlangwi, borokno tlangwi erokom wngtese je. Eta asa kori onek kichu amra komaitam parmo, ei amar asa ase. Kintu ami koitam na ponchayete joto somossa ase, ang phaikha somadhan wngnai, obo ya. Obo hai wngya. Alochona ami to kormui. Obo ang norokno asa rinai, ang alochona khlainai. Ei karone ang likhito bhabe ami nite chai point guli. Kaham khe sui di. Norok khub dukho nangjak kha je ei ghotona ghotse. Tala bo rikha. Kintu ang police ni thani khobor mankha norok khub gonotantrik bhabe khub shanti bojaya andolon korsen. To আমিও প্রশাসনের তরফ থেকে norokni thani অনুরোধ এটাই করবো যে kindly norok borokno tala riyawi yakarwi rikhe chanai. Ang ei je somossata BDO-r kase utthapan kormo, chesta kormo jate ei je somossata kome, somossa je ekhane ullekh hoyse, ang borokno transfer khlai khibnai, obo hai kok sakhe chaya. Obo ani odhino klaiya, ani bo khomota kwrwi je bono transfer khlainai, bono tubunai, eirokom kotha kohan jai na. To ei norokni kok chwng grohon khlaikha, jotoni bwskango chwng grohon khlaiwi norokni thani bo chwng poroborti onurodh chwng khlaikha. Tabuk je প্রশাসনের তরফ থেকে এবং ব্যক্তিগত তরফ থেকে kindly norok ponchayatno khulugwi ri rikhe chanai, ar chwngbo gurutto rinai, ei je complain je norok rinai, gurutto rinai. আগেও সমস্যা আছিল ওই পঞ্চায়েতে, ঠিক নি কো? 4-5 মাসের আগে। আজকেও হয়েছে, আমরা চেষ্টা করবো সমাধান করা, ঠিক আছে? Chwng gurutto rinai norokni somosya no. Aswk no kok. Kok kotor sawi, chengra rok sawi, chengra sanani jaga ya. মানে kok chaya rok sanani jaga ya, মিথ্যা কথা কোয়ার জায়গা না এখানে। এখানে অনেক লোক আছে, গার্জিয়ানরা তারা শুনতাছে, সবাই শুনতাছে। এই কারণে ang bo limited যতটুকুই ang chesta, khub chesta khlainai, gurutto rinai, eita kom. Thik ase? Norok kisa kosto khlai khulugwi ri. Cooperation niya, information sharing হইতাছে না, যোগাযোগ নাই, এই তারার বিশাল অভিযোগ আছে। হ্যাঁ, স্যার, তারা কইছে যে তোমরা তিনজন থাকো, তারা তিনজন থাকবো, তারপর আমরা মিল্লা কাজটা করবো। তখন সময় তারা তিনজন ঠিকই আইছে, তো ওই পার্টির তরফ থেকে লোক একটু বেশি আইছে। তবু আমরা একটা মিটিং, দুইবার, দুইটা মিটিং আমরা চালাইছি। লাস্ট যখন 3 নাম্বার মিটিংটা, তখন তারা কইতেছে, "না, আমরা যদি মিটিং ডাকি, তাহলে কইছে, তাহলে মথার পার্টি গেলিগা, এখানে তো আরও পার্টি, অনেক পার্টি আছে, সব পার্টিরে ডাকো।" তারার বক্তব্য। যে যে কিলিগা মথা পার্টি শুধু রাখতে গেলিগা। তারা বলতে কে? বিজেপির পক্ষ থেকে। কইছে, বিজেপির পক্ষ থেকে কইছে, মথা পার্টি শুধু ডাকলে হইতো না। তাহলে ডাক বাইলে বিজেপিরে, সিপিএমরে ডাকো, কংগ্রেসরে ডাকো, আরো বিভিন্ন পার্টি আছে, সবারে ডাকো। এতটুকুই তো কথা। হ্যাঁ। কিন্তু আচ্ছা, নেক্সট আমি জানতে চাই, এটার কিছু সত্যতা আছে না? আমি জানতে চাই। আমি Tala dimani bo karone tini tala dimani ma khlaikha. Chwng tini Panbua ADC Village Council tala rimani karon kaisa no. Chwng nukha je thanai dui tinta kisti regani samung cholikha. A jagao chini monitoring committee tongo. Jehetu ADC o hapang achukjak Tipra Motha, 2.5 bosor wngkha. Tini koi din dui tinta kisti kamo nukha je Tipra Mothani je ADC area o je monitoring committee tongmani, VC council body tongmani, o body no singha tutui borok tini bibhinno rokom samung khai tongo. Ebong a jagao borok secretary, GRS nijini ichha moto borok samung khai tongo. A jaga borok kebono care khlaiya, nijini bektigoto mang kam kario, nijini bektigoto kam kungko. A jaga bibhinno rokom borok samung sitra tang tongo ebong durniti bo khai tongo regani samung twi. Aboni bagwi chwng tini Panbua Panchayat Village Council no chwng tini tala rina badhyo wngkha. Hingke je tik jaga ekdom khukti khlai makha je Sunday o borok panchayat mani abo tamo? Borok Sunday rogo agi rogo nugo je mahai office ni time o borok kam kario. Thanai kistini kamo nukha tam borok Sunday o borok kam kario. Sunday horo borok 7ta 8ta rogo borok kam kario. Hingke mahai khe jodi kam choli tongo hingke chwng bahai chini public rok tamo wngnai? Tini hor 7ta o bo kam kario, public bo jaga kam khaina thangkha, bo bana boni kalaikha, bo jaga kalaikha boni bumung, kintu abo kebo saimaya. Kintu jokhon nukjakha je borok horo karima pore bibhinno public rok kam khaimaliya, ebong bibhinno rokom borok rok payment bo maliya. Aboni bagwino chwng tini badhyo wngkha je GRS bo secretary rok, jerom babe borok ichha moto samung tang tongmani, abono chwng rwgwi chwng tini chini Panbua VC Council no ADC village o chwng tini tala rina badhyo wngkha. Hingke nong demand je tabuk tei successful wngya khe nok tini tala. Chwng tini borok tini sai rithu, ADC hapango sabo tong. Chwng ADC hapango achuk tongo, chwng ADC ni borok rok jara monitoring committee tongmani, borok jodi samung tangmaya hingke bahai khe cholinai? Tini village council nirbachon borok khaiya. Kintu tini panchayat secretary ni yaktwi, BDO ni yaktwi borok samung tang tongo. Kintu nugo je borok jekunu kaisa dol ni kaisa yasi bai borok tong tongo. Kintu tini ADC o hapango sabo achukjak tong, Tipra Motha tongo. Tipra Motha tongmani sorkar tongma tutui Sixth Schedule ain onujayi se jaga o Sixth Schedule ni je government tongmani, o government borok maniya. Aboni bagwino chwng tini badhyo wngkha, chwng tini tala barani ebong boroni higher authority GM, DM phaiya sak, chwng tini o talano khulokya, borok tini srai srai khlai rithu, ADC hapang sabo chaloknai, Tipra Motha chaloknai, na BJP ni kuno borok rok chaloknai, abo borok tini srai srai chwng sai kalang thantu. Hingke je secretary, bukti khukti kuno sai da mankha? Borok bo je sabo next time mahai wngya sabo. Next time mahaiya, bo barongbar mahai samung tang tongo. Ebong Tipra Motha ni je monitoring committee tongmani, panchayat ni je body tongmani, o body no borok deny khai samung tangna chesta khai tongo. Aboni bagwi chwng tini jotokhon bo chini dabi no puron wngya sak chwng o tala chwng khulokya.